вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурнӑҫ шайне пысӑклатмалла. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Министрсен Кабинечӗн ӗҫ-хӗлне тишкерсе иртнӗ ҫулталӑк тухӑҫлӑхне пӗтӗмлетрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратасси ачаран пуҫланать. Республикӑра ҫамрӑк армеецсен смотр-конкурсӗ иртрӗ. Ылтӑн хула. Чӑваш тӗррин музейӗнче Евгений Енцов алӑстин куравӗ уҫӑлчӗ. 2020 ҫулта Чӑваш Енре республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программине ҫирӗплетнӗ. Ун никӗсӗнче 2035 ҫулччен стратеги те. Ҫавӑнти тӗллевсене пурнӑҫлас тесе иртнӗ ҫул ҫӗршывра пурнӑҫлакан вуникӗ наци проекчӗ йышӗнчи регионти аллӑшӗпе вӑй хунӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 13 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫакӑ малтанхи ҫулпа танлаштарсан 23% ытларах. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн 2022 ҫулти ӗҫ-хӗлӗн пӗтӗмлетӗвӗпе хатӗрленӗ отчет сессийӗнче нумай ыйту тавра калаҫрӗҫ. 2022 ҫулта 35 объекта хута янӑ. Ултӑ ача сачӗ, 13 фельдшерпа акушер пункчӗ, врач амбулаторийӗ, пӗтӗмӗшле практика врачӗн уйрӑмӗ алӑкӗсене уҫрӗҫ. Тӗп хулари Мускав ҫыран хӗррине, кӳлемӗше, Хӗрлӗ лапама ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, пӗлтӗр 52 объектра юсав пынӑ. Пирӗн сывлӑха сыхлас ӗҫ министерстви ӗҫне илсессӗн тӗрлӗ наци проекчӗн показателӗсене тултарни пирки каларӗ. Ҫавӑн пекех чарӑнса тӑчӗ хӑш-пӗр ҫитменлӗхсем ҫинче. Ку ӗнтӗ ытларах кадрсем ҫинчен пулчӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫак направленипе сывлӑха сыхлас министерстви республикӑпа пӗрле тӑрӑшса ҫак ыйтусене татса пама шантарчӗ. Ҫынсене кивӗ ҫуртсенчен куҫарас плана ытлашшипех тултарнӑ. Пурӗ 6200 тӑваткал метр лаптӑка хута янӑ. Ҫавна май 378 ҫын ҫӗнӗ ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Экологи тӗлӗшӗнчен пӑхсан Етӗрнери свалкӑна рекультивацилессине, Шупашкарӑн тӗп пайӗнче ҫумӑр шывне тасатакан сооружение хӑпартассине вӗҫленӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Сӑр юппине тасатма документсем хатӗрленӗ. Шкулсенче комплекслӑ ҫӗнетессипе ӗҫленисӗр пуҫне тата 23 муниципалитетра пӗлӳ ҫурчӗсенче 64 ӳсӗм лапамӗ уҫнӑ. Ҫичӗ муниципаллӑ тӑрӑхра 11 спорт залне юсаса ҫӗнетнӗ. Шупашкарти Юрьев ячӗллӗ ача-пӑча ӳнер шкулне йӗркене кӗртнӗ. Республикӑра 12-мӗш модельлӗ вулавӑш ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирӗн ялсенче, хуласенче ӗҫлекен культура ӗҫченӗсен ӗҫ ӗҫ зарплати те хӑпарса ҫитрӗ. Ку вӑл питӗ, питӗ лайӑх япала, мӗншӗн тесессӗн пирӗн культурӑра ӗҫлекенсен зарплатисем яланах пӗчӗккӗ пулнӑ. Юлашки ҫулсенче ҫак зарплата хӑпартса пыни настроенине те улӑштарать. Патӑрьел районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программипе килӗшӳллӗн пулас индустри паркӗсен инфраструктурине тӑвас ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ку 1200 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ. Инвестицисен сумми 23 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Промышленноҫ усламне тӗревлесси 21 хут пысӑкланнӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 2021 ҫулхипе танлаштарсан 99,6 процентпа танлашнӑ. Ку Раҫҫейри пӗтӗмӗшле кӑтартуран пысӑкрах. Хальхи вӑхӑтра республикӑри инвестици аталанӑвӗн агентстви 52 миллиард тенкӗлӗх 56 проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Вӗсем 2027 ҫулччен 3 пин ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парӗҫ. Отчет тунӑ чухне правительство яланах вӑл лайӑххине анчах калать. Мӗн туманне каласшӑн мар. Вот паянхи докладра Олег Алексеевич мӗн тунине те, мӗн тӑвайманнине те, мӗншӗн тӑвайманнине те каларӗ. Мана кӑмӑла карӗ мӗнле калас, малалли вот кӑҫалхи валли, тепӗр ҫулхи валли задачӑсем лартни. Мӗншӗн тесен ӗҫлес пулсан малтан малалла не пулассине пӗлес пулать. Мӗн тӑвасшӑн пулассине пӗлес пулать. Ун пек пулсан ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулнӑ. Иртнӗ ҫул агропромышленность комплексӗн тытӑмне тӗревлеме 6 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ 2019 ҫулти пулӑшупа танлаштарсан икӗ хут ытларах. Чӑвашра туса кӑларакан продукцине чикӗ леш енче лайӑх ыйтса илеҫҫӗ. 2021 ҫулпа танлаштарсан ҫӑмарта экспорчӗ 65 хут пысӑкланнӑ. Йӗтем вӑррине ют ҫӗршывсене 17 хут ытларах ӑсатма тытӑннӑ. Аш-какай вара икӗ хут нумайрах. Пӗлтӗр Чӑваш Ен республика бюджетне укҫа хывас тӗлӗшпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Калас килет, пирӗн бюджет халӗ 55 миллиард тенкӗ хамӑр ӗҫлесе илнӗ бюджет вӑл. Общий бюджет 95 миллиард. тӗлне ҫитет. Нумай инвестицисем, эпир республикӑна килнӗ инвестицисем пирки Приволжский федеральный округра калатпӑр, эпир пӗрремӗш вырӑнта. Кашни министерствӑн ҫитӗнӳсем курӑмлӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Ольга Артемьева, Павел Иритков. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов пӗрлехи информаци кунне Ҫӗмӗрлере ирттерчӗ. Унта вӑл тӑлӑха юлнӑ виҫӗ ачана ҫӗнӗ ҫурт-йӗре куҫнӑ ятпа саламларӗ. Пӗрлехи информаци кунӗнче муниципалитетсене пырса тивекен ыйтусене те тишкерчӗҫ. Ҫак хӗллехи кун Анастасия Кузнецовӑшӑн нихҫанхинчен асра юлӗ. Тахҫантанпах кӗтнӗ ӗмӗчӗ унӑн пурнӑҫланчӗ. Халӗ вӑл тинех пурӑнмалли кӗтеслӗ пулчӗ. Хваттер уҫҫине илсен Анастасия тулли кӑмӑлпа хӑйӗн пӳлӗмӗсене кӑтартма васкарӗ. Ну, милости просим, дорогие почетные гости. 33 тӑваткал метрлӑ ҫӗнӗ хваттерте шыв пур, ӑшши те, сивви те. Чӳречесем пластикрен. Таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑра газ плити те лартса панӑ. Паян тесен паян куҫма пулать. Хваттер хуҫин сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ытти ачасем те тимлӗхре. Кӑҫалхи ҫула татах пире тӗрлӗ бюджетсенчен 7 миллионла укҫа кӳрсе панӑ. Паянхи куна тӑватӑ хваттерне уже аукцион состояться тунӑ. Тепӗр хваттер валли ҫитес кунсенче аукцион иртмелле. А пурӗ вара кӑҫал миҫе? Пурӗ кӑҫал пилӗк ача ашшӗ-амӑшӗ юлнӑ ачасене хваттер пама планласа хунӑ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ ятпа саламланӑ хыҫҫӑн Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов Ҫӗмӗрле хули шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене тишкерме хутшӑнчӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тавралӑха хӑтлӑх кӗртес ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем ытларах кӑсӑклантарчӗҫ. Инициатива бюджетировани енӗпе кӑҫалхи ҫул шыв пӑрӑхӗсем каяш пӑрӑхӗсем строить тума пӑхса тухнӑ тата урамри ҫутӑ юписем ҫутӑ фонарӗсем строить тума пӑхса тухнӑ и социаллӑ объектсем патне тротуарсем тумашкӑн пӑхса тухнӑ. Чӑнах та ҫавӑн пек пӗрлӗхлӗ информаци кунӗсенче нумай ыйтусене хула ҫынсем валли нумай ыйтусене пӑхса тухма май пур. Экватор виҫӗ ҫул Олег Николаевпа. Чӑваш наци телекуравӗ хатӗрленӗ ятарлӑ проектӑн пӗрремӗш ярӑмӗпе пирӗн социаллӑ тетелсенче паллашма пулать. Настало время выполнять свои предвыборные обещания. Ҫӗршыв президенчӗпе ирттернӗ тӗлпулура мӗн пирки калаҫнӑ? Олег Николаев 2025 ҫулта иртекен суйлава хутшӑнать-и? Регион пуҫлӑхӗнчен илнӗ интервьюпа тинех паллашма пулать. Унта Олег Алексеевич виҫӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлпе паллаштарӗ. Ятарлӑ проектӑн пӗрремӗш ярӑмӗпе пирӗн телеграм-каналта курма пултаратӑр. Социаллӑ тетелте экран ҫинчи QR-кодпа тухмалла. Тӑван ҫӗршыва юратасси ачаран пуҫланать. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани пама шкулсенче тата хушма пӗрлешӳсенче йӗркелекен Ҫамрӑк армеецсен Зарница ушкӑнӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫак юхӑм хастарӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе республикӑра иртнӗ конкурсра паллаштарчӗҫ. Пулас ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем ҫутӑ шанӑҫ парнелеҫҫӗ-и? Хуравне манӑн ӗҫтешсем те шырарӗҫ. Республикӑра ҫамрӑк армеецсен смотр конкурсне ирттересси ырӑ йӑла пулса тӑчӗ. Ӑна массӑллӑ оборона тата спорт уйӑхлӑхӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Ҫар тумне тӑхӑннӑ хастарсен хальхинче сакӑр енпе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартмалла: стройпа утмалла, автомат салатса пуҫтармалла, пневматика пӑшалӗнчен пемелле, теори пӗлӗвне кӑтартмалла, сӑвӑ вуламалла, турник ҫинче туртӑнса хӑпармалла тата ытти те. Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекен Максим Максимов ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленет. 4-5 паллӑсемпе вӗренни, спортпа туслӑ пулни тӗллев патне ҫывхарма пулӑшасса шанать вӑл. Юрламец пулни мана малашне пулӑшать тесе шутлатӑп. Тен, хамӑн пурнӑҫа ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарӑп. Смотр конкурса Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк армеецсен 15 ушкӑнӗ хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче хӗр-упраҫ та сахал мар. Пурнӑҫ вӑйлӑ пулма хистет, ҫавӑнпа та ҫакнашкал ӑмӑртусем черчен пикесене те чӑтӑмлӑрах пулма хӑнӑхтараҫҫӗ. Пурнӑҫра тӗрлӗ пӑтӑрмах та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак вӑйӑсем, военно-патриотические вӑйӑсем, вӗсене аталанма. пулӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ йывӑр самантсенче тӗрӗс ҫулпа утса тухма вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑк армеецсен ячӗ-сумӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Унӑн юхӑмне кӗрекенсем шкул саккинченех салтак пулма хӑнӑхаҫҫӗ, ҫар институчӗсене вӗренме кӗме ӑнтӑлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Макаров. Салтак, журналист, ҫыравҫӑ. Сӑмах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗ Прохор Трофимов пирки пырать. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗнче виртуаллӑ курав хаклавне ирттерчӗҫ. Прохор Трофимов Хусан кӗпернинчи Етӗрне уесӗнчи Анткасра ҫуралнӑ. Халӗ ку ял Красноармейски тӑрӑхне кӗрет. Хресчен ҫемйинче кун ҫути курнӑскер Прохор ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхсе ҫитӗннӗ. Ачалӑх ҫулӗсем унӑн Октябрь революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтне лекеҫҫӗ. Ҫӗршыври пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем Прохора аслӑ пӗлӳ илме ҫул уҫаҫҫӗ. 1921 ҫулта вӑл комсомола кӗрет. Ҫав ҫулах ялти пуҫламӑш шкултан вӗренсе тухса Шупашкарти парти шкулӗнче ӑс пухать. 1927 ҫулта вӑл парти пайташӗ пулса тӑрать. Мускавра Сталин ячӗллӗ Хӗвелтухӑҫ халӑхсен коммунизм университетӗнче аслӑ пӗлӳ илет, саппасри взвод командирӗ пулса тӑрать. 1932 ҫулта Прохор Трофимова Хӗрлӗ Ҫар ретне илеҫҫӗ. Вӑл салтаксене воспитани парас ӗҫре вӑй хурать. Прохор Трофимович Трофимов вӑрҫӑ хирӗсенче пӗрремӗш кунсенченех пуҫланӑ. Вӑл финсемпе ҫапӑҫнӑ. Кайран ӗнтӗ ӑна ҫак вӑрҫӑ хирӗсем Сталинград ҫывӑхне илсе пыраҫҫӗ. Сталинград ҫывӑхӗнче вӑл питӗ паттӑррӑн ҫапӑҫать. Вара ҫак хӑйӗн паттӑрлӑхӗсемшӗн вӑл нумай орденсемпе, медальсемпе чыс тунӑ ун паттӑрлӑхӗсене. Ну, тӗслӗхрен каласассӑн, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗпе кӑна вӑл виҫӗ хут тивӗҫлӗ пулнӑ. Ну, кунта ӗнтӗ ҫавне тата питӗ паха ун пайне каламалла. Вӑл хӑй ҫав пулнӑ ҫапӑҫусем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Сталинград ҫулӑмӗ, юлашки залпсем, фронтри юлташсем, Атӑл хӗрринчен Берлина ҫити тата ытти те. Прохор Трофимовӑн тӗп сӑнарсенче ытларах чухне Сталинграда хӳтӗлекенсем. 200 кун тата 200 каҫ хушши пӗр чарӑнми ҫапӑҫусем пынӑ. Ҫав ҫапӑҫусенче пирӗн салтаксем хӑйсене чи лайӑх енрен кӑтартнӑ тесе ҫырать. Хӑйсене мухтавлӑ, Тӑван ҫӗршыва юратакан, Тӑван ҫӗршывшӑн чун-чӗререн тӑрӑшакан ҫынсене ҫынсем пулса хӑйсене ҫав ҫынсене кӑтартнӑ тесе ҫырать. Ҫак ҫапӑҫусем унӑн асра юлни, паллах, малашне те унӑн хӑй кӗнекесем ҫырни ҫинче нумай курӑнать. Чи паллӑ хайлавсенчен пӗри «Сталинградцы» роман. Ӑна ҫырма Прохор Трофимова Василий Чуйков маршал хӑй пехилленӗ. Чӑваш Енре Мухтав орденӗн тулли кавалерӗсене халалласа «Салтак мухтавӗ» кӗнеке кӑларнӑ. Ҫыравҫӑ Ҫемен Элкер ячӗллӗ журналистсен премине тивӗҫнӗ. Прохор Трофимов ячӗ тӑван ялӗнче сумлӑхра. Ӑна упраса хӑварассипе кунта тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ялти кану ҫуртӗнче Прохор Трофимовича халалласа, хисеплесе асӑну кӗтесӗ уҫма шухӑшларӑмӑр. Эпир Анткас ялӗнче вӑл ҫуралса ӳснӗ вырӑнти ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтартӑмӑр. Ҫав асӑну хӑмине вырнаҫтарнӑ чухне ял халӑхӗ те, унӑн тӑванӗсем те йышлӑн пуҫтарса асӑну каҫне йӗркелесе ирттертӗмӗр. Виртуаллӑ курав виҫӗ пайран тӑрать. Унта 83 документ. Вӗсемпе хальхи истори патшалӑх архивӗн сайтӗнче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Начар хулӑ пулмасть, вӗсем пурте лайӑх. Унпа ӗҫлеме пӗлмен ҫын ҫеҫ начар ӑста. Ҫапла калать хулӑ явакан Евгений Енцов. Чӑваш тӗррин музейӗнче унӑн ылтӑн хулӑ куравӗ уҫӑлчӗ. Евгений Вячеславович ӗҫӗсем ытти ӑстаран уйрӑлса тӑраҫҫӗ-и? Мӗнпе? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Алина Сусметовӑпа Сергей Емельянов курава ҫитсе килчӗҫ. Сӗтел, сиктерекен хыҫлӑ пукан, диван, карҫинкка тата ытти те. Пӳлӗмре ҫирӗме яхӑн япала. Вӗсем пурте хӑваран. Ӗҫсене хатӗрлекенӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче ҫуралнӑ Евгений Енцов. Пӗр евӗрлӗ ӗҫ ҫук, кашнийӗ уйрӑлса тӑрать. Вӑл халь тӗрлӗ тӗслӗ хулӑ та усӑ курма пултарать. Вӗсем размерӗпе те тӗрлӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ҫав хулӑсене алпа чӗрнӗ пулсан, вӑл халь вӗсене станокпа чӗрнипе ҫак хулӑсем унӑн ҫип ҫинче те пулса тӑма пултараҫҫӗ. Пӗр хулӑнах вӑл 3 пая та, 4 пая та уйӑрать те, вӗсем ӗнтӗ черченӗрех тата эрешлесе явнӑ чухне вӗсем интереслӗрех явӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унӑн техника питӗ вӑйлӑ аталанса пырать темелле. Ҫак япаласене вӑл туса пӗтерсен тата лакпа сӑрлать сӑмахран. Ҫавӑнпа та вӗсем илемлӗрех, чаплӑрах курӑнаҫҫӗ. Тата вӑл композицийӗнчен те ҫав тери илемлӗ туса хума пултарать япаласене. Евгений Вячеславович япаласене хатӗрленӗ чухне тӗрлӗ хулӑпа усӑ курать. Ҫӳхипе те, тачкипе те. Вӑл ҫеҫ те мар. Кунта тӗрлӗрен тӗслӗ хӑвасем ҫакӑнта пур. Ак ҫак пӗҫермен хӑва вӑл шуратсан шурӑ юлать. Ак ҫак лента вӑл пӗҫернӗ хӑваран тунӑ. Вӑл вӑхӑт иртсен саралать. Тата кунта ак ҫак тӗпне тунӑ симӗс хӑвара, шуратман хӑвара. Евгений Енцов 28 ҫул хӑвапа ӗҫлет. Ҫак таранччен хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарнӑ. Ӗҫне ҫӑмӑллатма вара ку енпе ятарлӑ станок та шухӑшласа кӑларнӑ. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ чухне алпа пӗтӗмпе тӑваттӑмччӗ. Кайран ӗҫе хамӑн ӗҫе ҫӑмӑллатас тесе шухӑшларӑм та пӗр пӗчӗк станок турӑм. Вӑл ман ӗҫе самаях ҫӑмӑллатрӗ. Кайран вӑхӑт иртсен алпа нумай тӑвас ҫук тесе вара моторлӑ станок тӑвас тесе шутларӑм та хам валли турӑм, юлташсем курчӗҫ, килӗшрӗҫ, килӗшрӗ вӗсене те. Хӑйӗн ӗҫне интернетра лартма пуҫласан унӑн станокӗсемпе урӑх регионти хулӑпа ӗҫлекен ӑстасем те интересленме пуҫланӑ. Проектне хӑех тӑвать, чертежне хатӗрлет. Заводра ҫак пайсене хатӗрлесе парсан вӗсене хӑех пухса сӑрлать, сыпӑнтарать. Беларуҫе, Узбекистана, Раҫҫейри тӗрлӗ региона ҫак таранччен 400 майлӑ станок ӑсаннӑ. Хӑвапа ӗҫлес шухӑш вара унӑн ҫамрӑкранах пулнӑ. Женя кука мӗн пӗчӗкренех ӳкерме пуҫланӑ. Кукамай патне кайсассӑн чӑлана тухаттӑмччӗ те унта тӗрлӗрен ӳкерчӗксем выртатчӗҫ. Кукамайран ыйтаттӑмччӗ, куна кам ӳкернӗ тесе вӑл Женя, Женя ӳкернӗ тетчӗ. Шкулта чухнех вӑл ӳкерме пуҫланӑ. Кайран института вӗренме кӗнӗ. Институтра художествӑпа графика енӗпе вӗренсе пӗтернӗ. Ун хыҫҫӑн вара хӑйне ҫак хӑвапа ӗҫлес енпе тупнӑ. Ҫак ал ӑсталӑхӗ 150 ҫул каялла питӗ анлӑ аталаннӑ пулнӑ. Кашни ҫемьере тенӗ пекех хулла явса тунӑ пӗр-пӗр япала пулнах. Ҫӑкӑр хумалли, корзинка тата ытти те. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче те ҫак ӑсталӑха аталантарнӑ. 1930-мӗш ҫулсенче чылай тӑрӑхра ятарлӑ артельсем ӗҫленӗ. Уйрӑмах Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ районӗсенче вӗсем питӗ лайӑх аталаннӑ. Ҫакӑ та, ҫуралнӑ ял юханшыв хӗрринче вырнаҫни те, ашшӗ-амӑш карҫинкка явни те Евгений Енцова хӑвапа ӗҫлеме утӑм тутарни пирки ӑстан тӑванӗсем те палӑртаҫҫӗ. Пирӗн ял вӑл Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Атӑл хӗрринчен те хӑва нумай ӳсет. Кукаҫи хӑй вӑхӑтӗнче карҫинккасем тӑватчӗ питӗ нумай. Пирӗн кукамай та карҫинккасем тунӑ. Тата килте пирӗн питӗ пысӑк кресло ларатчӗ. Ӑна та хӑваран тунӑ кресло. Ҫав кресло Женя кукана хӑйӗн пурнӑҫне малашне хӑвапа ҫыхмашкӑн хистенӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Евгений Енцов хӑйӗн ӑсталӑхне малалла та аталантарсах пыма тӑрӑшнине палӑртать. Кӑҫал ҫулла Чӑваш Енре иртекен хӑвапа ӗҫлекен маҫтӑрсен фестивальне те хутшӑнма палӑртать. Унӑн ӗҫӗпе вара куракансем Чӑваш тӗррин музейӗнче ҫу уйӑхӗн вӗҫӗчченех паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.